Narengete chisemi nigo aborokigwa ba grade 3 korwa ase esukuru ya Tabaka Academy bagendererete korokia obomanyi bwabo anene ase ogosiira omoroberio o CBC. Aborokigwa abwo nigo banyara korokia amang'ana arengete egekoro ase rituko ria rero buna omoriko oito Dipona Sanya agotomanyia. Water and milk. Omoroberio o CBC nigo oirire emeri ase orogongo rwa Gusii anene ase chisukuru chi'abanto beene. Gosanga nesukuru ya Tabaka Academy chingaki chi'amarokererio y'ekerasi kia grade 3 nigo baerera obuya bwa CBC. Ng'a rero nari abaibori, abalimu, nonya abana abanyene barore obuya bwa CBC goetera ng'a moroche iga iga grade 3 exhibition. Barenge koorokia ebinto bakorire gocha gocha, gesa barenge grade two. Chingaki echio boigo nigo baerera gati y'amorokererio abo anene okoinyora egekoro ki'omogusii, ase baorokia oboremu bwabo bosio bw'abaibori. Ng'a rero ntwanyara korora ng'a mpaka abana baanchire ebinto biaito bia kare, obotamaduni bwaito, eki tokoroka culture, bagokerete culture okoba ntwabaorogetie ebisabu gete banyara gokora. Naende egento ekenene nanche ekero rituko ria rero, abana bamanyire etheme ya rero yarenge moral value as grade 3 bagokora Kenya National Examination Council assessment egochi koba uploaded. Omonyakerogo ase chisukuru chi'abanto bene nigo aboria abaibori koa okoboko omoroberi oywe Ase ogokinia ebiegwa ao ao ase abana. Timoranche naintwe chisukuru chi'abanyene, private schools, mbuya monyare gotokonya okoba intwe twabwatire CBC magoko, twabekire chibesa chiaito ase CBC, twanyarire kotebia abaibori batokonye ase bakonyora ng'a rero mwarora there is a parent empowerment, abaibori mbacha babe empowered banyara gosanga naintwe engaki eye. Ase ensemo y'abaorokia nigo baerera ekerengo ekenene ki'omoroberi oyo o CBC. Ase omwaka oyo ntwabwate etheme ya development and nurturing values for the young learners and how they will be in future. Bono rero noro twabwate twarangeria abaibori baito buna twatebetigwe, twachaka nabarabwo, abana babaorokia ebimeri basimekire omwaka oyo omogima. Chingaki echio boigo aborokigwa mbaerere amang'ana aya iga. This day has been great for me. Today we have had an exhibition day of CBC. We have done a, a, a traditional thing. You can see I am wearing a hat. I am the grandfather. We had done something that I have never done before. We were doing a, cul- a cultural, but that was done long time ago. I'm so happy that My parents came. Abaibori boigo b'abana aba banyare goikerana ase omoyega oywe, nigo bagokera omoroberi oyo o CBC. Twachaga iga Tabaka Academy High koenekia abana baito mbabwate eproject ya ya develop na ko nurture their morals. So reri twachaga iga koenekia inki bakorete na abalimu babo. Naende twagokire mono ase egasi engiya abalimu babo bakorire. So CBC oyo nomoroberi oretetwe ne eserekari, na intwe buna abaibori twanywancheranire, ntonywancheranete kabisa ogenderere. Bono nigo abaibori bagokigwe nobokoreri bwa CBC anene ase ogosiira aborokigwa, erio koorokia ebiegwa biabo ase baganirie okobwatisigwa erio goikerana. Is a very good thing to implement and in fact the Tabaka I Academy director together with his staff have really embraced CBC. CBC is the competency based curriculum. Competency means that it's based on the, on, on, on the learner's potentialities. We are building on the learner's potentialities in future. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ase esukuru ya Tabaka High Academy egotoka ime y'ekaunti ya Kisii, erieta riane Dipon Asanya.